lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Sngi da wan i heini ha DC office wow pynpaw pynyoo ya ka jingkyrchan ka yong i ya ka jingyatoh wa ka public hearing wa daw man heitai ha Lum Syrman, elaka Nongkhlieh. Ka ya ka daw wa pynman ya i wan heini u kyrchan ya katai ka public hearing. Toh hadien ka jingyoo yong i ka por kiwa boon ha ki media wa boon kiwa pyrchah ya katai ka public hearing. Wa khamtam wa yoo ya ka por wa pynmih na ka liang ka elaka Nongkhlieh wa da ong ba ym chah ya ki seiñ bhalang wa wan yoh kjat ha katai ka thaw. Neitæ daw i lai ha kini ki sngi wa da dep wow yachem wa ki katto katni kiwa yahkhmat yong katai ka elaka Nongkhlieh. Tæ da pynsñiawthooh ki ya i, i por wa yachem iwa kiwa da kylli ya ki na yei daw wa pynman ya ki u chim ya kani ka rai wa u dam noh chah ya ki seiñ bhalang wa wan tur cha katai ka thaw. Tæ da ong ki i, da e jubab kiwa neidaw wa hap ki u pyrkhat ya ka chongsuk chongsaiñ yong ki paid yong ka elaka. Wei wa neidaw kiwa boon kiwa pyrchah, tieñ ki boi ya jia wa man mih ka jingyakulmar, mih ka jingpynsnam hapyrdi ki tre yong ka elaka wei ki bru kiwa nabar yong ka elaka. Tæ da booh ki leh ka jingkyrpad ya i kam ki seiñ bhalang kiwa em hapoh ka East Jaintia Hills District wow yakrehlang wa kiwa kyrchan ya kani ka public hearing. Hadien wa da kyrpad ki i, i kam ki seiñ bhalang da ya em i heini kamwa yoo phi, kamwa hadooh 20 tylli ki seiñ kiwa form i da ka Joint Action Committee ha kawa wan mih ne ka sngi cheini cha DC office. Tæ hadien wa da man ya ka meeting, da rai iwa da kawi ka sur wa mih chakhmat wa pynyoo ya ka jingkyrchan ka yong i ya katai ka public hearing. I kyrchan ymtoh du kat ya katai ka public hearing, da kyrchan i ya ka jingsñiaw yong kitai ki bru kiwa em kitai kiwa support ya katai ka public hearing. I leh sñiaw iwa hawa im i ha ka ri kawa synchar paidbah, i leh u yoh i ya ka bynta ka hok yong i kawa u chim bynta iwa suk iwa saiñ ha katai ka public hearing. Tæ ho i burom ya ka rai ka yong ka elaka, kamwa da kyrpad wa iwa e ya i ka lad wa u yoh pynman ya kani ka public hearing da suk saiñ. I kamwa da chim ya ka rai wa i ym lai u kjat itai, hynrei kat kamwa da pynmih notice da ka Meghalaya State Pollution Control Board, i ye wan booh da ka jingthoh cha ka office ka yong ka. Tæ ini ka sngi da wan mih wan man booh ya ka jingthoh memorandum of support, heitoh wa katai ka public hearing cha office yong DC. Wei na liang yong DC, hawa yoh ya chem ya u tu, da e ya i ka assurance wa ya kani ka public hearing pynman bait ha ka 22 tarik yong uni u bnai yong uni u snem. Wei da ong leh wa na liang ka office yong u, u pyrchang ki kat wa ye wa lah u yada ya ki bru kiwa chim bynta ya katai ka public hearing. I sñiawsuk i u yoh ka assurance na liang yong DC wa u sñiaw chngaiñ ki bru u lai mih cha katai ka public hearing ha ka 22 tarik yong uni u bnai u snem 2026. I na ka liang ka yong i, yong u Joint Action Committee, wa mih da 20 tylli ki seiñ kiwa kreh neibhah i miat yong ka district ka yong i, bhah ka roi ka par, bhah Imlang ka sahlang. Im yoh sa im ho mih kano kano jingkulmar heiyatoh wa kano kano ka kam wa wan pynsñiaw hapoh district yong i. Tæ du itæ donhi na ka liang yong nga. Khublei.